Цӕгатирыстойнаг скъоладзаутӕн сӕ бон бацархайын у ӕппӕтуӕрӕсейон ӕркаст «Дай-5 дизайнер будущего», зӕгъгӕ, уым. Ӕрыгон модельертӕн фадат уыдзӕн сылгоймаджы ӕмӕ нӕлгоймаджы фӕлгонцтӕ алыхуызон номинациты равдисынӕн. Мадзал аразджытӕ равзардзысты хуыздӕр эскизтӕ. Се руаджы профессионалон дизайнертӕ бацӕттӕ кӕндзысты уӕлӕдарӕс ӕмӕ йӕ равдисдзысты Mercedes-Benz Fashion Week Russia-йы, Уӕрӕсейы модӕйы къуырийы Мӕскуыйы. Куыд ис конкурсы бацархайӕн, уый сын радзырдтой адӕмон фронты фӕсивӕдон хайады уӕнгтӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Сабина Городнийы модӕйы тыххӕй искӕмӕй нӕ фехъусы. Цалдӕр азы йӕхӕдӕг йӕхи уӕлӕ ӕвдисы ног коллекцитӕ. Арӕх фӕархайы уӕлӕдарӕсы равдыстыты. Уый йӕм фаг нӕ фӕкаст ӕмӕ райдыдта дарӕсы куыст йӕхӕдӕг кӕнын. Конкурстӕ йӕ уыцы хъуыддагмӕ ноджы разӕнгарддӕр кӕнынц. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы модӕ. Чызг йӕхимӕ куы зила, уӕд ма уымӕй хуыздӕр цы ис? Фыццаг мӕ фӕлтӕрӕнтӕ мӕхиуыл кодтон, фӕстӕдӕр сӕ гӕххӕттмӕ хӕссын райдыдтон. Фӕнды мӕ аив кафтӕн къаба кӕнӕ та изӕры даргӕ уӕлӕдарӕс ӕрхъуыды кӕнын. Ногъайты Зӕлинӕ кӕд хӕринаггӕнӕгыл ахуыр кӕны, уӕддӕр йӕ бӕллиц у модельер суӕвын. Профессионалон ӕгъдауӕй чызгӕн раздӕр фадат нӕ уыдис уӕлӕдарӕс хъуыды кӕныны куыстӕн. Райдыдта гӕзӕмӕ хӕстӕй. Уӕлӕдарӕс хуыдта йӕ хӕстӕджытӕ ӕмӕ йӕ хӕлӕрттӕн. Архайдта, йӕ къух цӕуыл хӕст кодта, уыцы ӕрмӕджытӕй, хъӕбӕр гӕххӕттӕй газеттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Бирӕ конкурсты архайдта. Ныртӕккӕ ахуыр кӕны эскизтӕ ныв кӕныныл, йӕхи уӕлӕдарӕсы хуызтӕм гӕсгӕ. Ацы къаба скодтам газетӕй, сахуырстам ӕй краскӕйӕ. Ацы къаба кодтам иу къуыри. Ахӕм хъуыддаджы ӕрыгон фӕлтӕр сӕхи бафӕлвӕрдтой адӕмон фронты фӕсивӕдон хайады руаджы. Проекты архайын кӕй фӕнды, уыцы 14 азӕй ӕвддӕсаздзыд фӕсивӕд хъуамӕ сӕ курдиат ныууадзой сӕрмагонд сайт «Дизайнер будущего РФ», зӕгъгӕ. Сӕ ахуырдзауты рохтыл дзы ничи ницӕмӕй хӕцы. Амидингӕнджытӕ сын бӕстонӕй ӕмбарын кӕнынц, цавӕр хуызӕгтӕ у сӕ бон ӕрвитын, уый. Фӕсивӕды фадат фӕцис сӕхи къухтӕй нывтӕ скӕнынӕн. Уыдон, чи зоны, ӕмӕ зындгонд адӕмы уӕлӕдарӕсыл фӕзыной. Хуыздӕр куыстытӕ равдисдзысты Mercedes-Benz Fashion Week Russia-йы, Уӕрӕсейы модӕйы къуырийы. 15 азмӕ равдыстой 400 дизайнер ӕмӕ номвӕрд коллекцийы. Радон хатт подиуммӕ ракъахдзӕф кӕндзысты мартъийы. Ӕвзонг модельерты хъӕуы фӕтагъд кӕнын. Уӕлдай нӕу, профессионалон ӕгъдауӕй ӕхсыстӕ ӕви нӕ, уый. Уӕдӕ ныв кӕнын зонын дӕр уадиссаг нӕу. Эскиз скӕнӕн ис компьютерон программӕйы дӕр. Сӕйрагдӕр у, ӕвӕджиауы курдиатджын хъуыды раргом кӕнын, кӕй ничима федта, ахӕм. Дарддӕр ыл кусдзысты профессионалон дизайнертӕ. Хуыздӕр хъуаг куы уой, уӕд сыл бакусдзысты ӕмӕ ӕмбӕлгӕ уӕлӕдарӕс бахуыйдзысты. Уазиты Зӕлинӕ, Хъулаты Юрий, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.